apang lukat. Pinggit na tayo hintay nga ikan na manang sarap ken Jesus nga arito hintay nga ikan na di kinatanong na Husana, Husana pinggit na taingan hintay nga di kanta manang sarap ken Jesus nga hariti kapyam idir hintay nga di kanta di kinatanong Husana, Husana hintay amin sa batin when hintay amin sa rakwen when hintay amin dayawen taisut sa lakan tayo Bumubingkan na tayo nga nintay nga di kanta Panang sarabuken Jesus nga riti kapya Idir itay nga ikanta ti kinatangok na Hosana, Hosana Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo Kasta kumamet ken ka. Kagabsat ti Diyos imbaon na tayo nga agmisyon iti inaldaw-aldo aban panagbiag tayo ket may sa amisyon agtulnog tayo ken kuana ituloy tayo dagiti aramid na iwaragawag tayo tinagan na tapno maikaritay ang makirano iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko basol ko basol ko unay isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat Apo mga sikat Apo mga sikat
Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, ang apo mga sikat. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ganito'y nagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanok tatapagrupaban daka, daydaya wendaka, agyaman kamken kagapu iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiyak Jesu Kristo, tugpogto nganak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, sikat magikat, kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami, sikat magikat, kadagiti basbasul ti lobo, awaten kadayko, araraw mi, situtuga, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, tangay siksikaw Apo Jesu Kristo tinasanwa, siksika ti Apo
sika iti angatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan di pan nakairorumen ti anak mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong, ipaay mo ka di tada kami amamati, maaddaan kami itinasantuan alagan tinakem, rokatan na kam kadi, iti panang tagabot ti basol kada kami, ket iragpat na kami, kadag iti ragsak nga agnanayon, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Iti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isayas. Makipagragsak kayo iti Jerusalem. Agrag-u kayo gapo ken kuana. Da kayo amin amang ipatpateg iti daytoy a syudad. Makipagrag-o kayo itan ken kuana, da kayo amin anang dungaw ken kuana. Lak amin yun to ti kinarangay na, kas iti maladaga as sumuso ti inana. Kunati Apo, ited kunto kada kayo ti agnanayon a kinarangay. Kaslan to karayan adi agmaga ti panagayos ti kinabaknang dagiti nasyon nga umay kada kayo. Mayarig kay to iti maysa a maladaga a pasuswen ti inana. Ububaen ken dungdungwen na. Liwliwaen kay to ijay Jerusalem akas panang liwliwa ti maysa nga ina ti anak na. Agragsak kay to inton makitayo a mapasamak daytoy. Papigsaen ken pasalun aten kay to. Iti kasta maamuan yun to asyak nga Apo tulungak dagiti agtulnog kanyak, ket idisuor kunto ti pungtot ko kadagiti kabusor ko. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Da kayo amin na tatao, agdaydayaw kayo ti Diyos, ket agdiri kayo. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw kay ti Diyos, ket agdiri kayo. Da kayo amin na tatao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Ikantayo ti dayag, tinagan na. Idato nyo tinagloryaan na pagdayaw ken kuana. Kunayo iti Diyos. Nakaskas daaw dagiti aramid mo. Da kayo amin na tattao. Agrukbab ken ka dagiti amin nga da iti daga. Ket ti pagdaydayaw mo, pagdaydayaw tinagan mo, ikantada. Umayo kitaen ti amin nga inaramid ti Diyos. Dagiti nakaskas daw, apan nakilangin na ti amin aparswa. Pinagbalin na ti taaw, anamaga at daga, anagnaan dagiti ammami. Sadyay, nagrag-u kami iti inaramid na. Agturay ngagnanayon, babaen ti panakabalin na. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw iti Diyos, ket agdiri kayo. Umay kay agdengeg, da kay amin ang managbuteng ti Diyos. Tasaritaek ti naramid na kanyak. Idaydayaw ko ti Diyos, gaputa impangag na ti kararag ko, ket di na imbabawi ti di agbalbaliw nga ayat na kanyak. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi biag ko, ti laeng krus ti Apo tayo Hesu Kristo ti pasindayag ko. Gapo iti krus na, natay ti lubong kanyak, ket natayak met ti lubong. Awan paggidyatan, tin makugit kin ti saan a makugit a tao. Tinasken kit di, iso ti pagbalinan a baro a parswa. Kadagiti agtulnog iti daytoy apagalagadan. May paay kuma iti talna ken kaasi. When may paay kuma kadakwada ken kadagiti amin na tao ti Dios. Manipod ita awan kuman ti makariribok kanyak
tay pakitak dagiti piglat iti bagik, tatagabunak ni Jesus. Kakabsat ko, sapay ko matamaadaan kayo amin ti parabor ni Apo tayo, Hesu Kristo. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ipay mo kat bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso, ngagtungpal na ken mo. Sidadan ka mapo, ngagtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo. Maitantan mo tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Pimili ni Jesus ti 72 pay alalaki. Imbaon na idasag dodwa tapno umon unada amapan iti tunggal ili ken lugar apapanan nanto. Ado ti anyen ngembasit ti agani kinunana kadakwada. Agdawat kayo nga rod iti akin ko kwa ti maani tapno mangibaon kadagiti agani iti paani na. In kayon, ibaon kayo akas orbon ti karnero ti ayan ti arban dagiti lubo. Di kay mangitugtugot iti supot, bayon wen no sapatos. Di kay agsardeng iti dalan, ako mablaaw iti si asino man. No sumrek kayo iti may sa abalay, umuna ako nayo, adda kumatal na iti daytoy abalay. No iti dayta abalay, adda tao amanagayat iti talna, agbatin to kenkwana ti inkablaaw yo. No awan, ibabawi yo ti inkablaaw yo. Agdagos kayo iti dayta abalay, ket kanen ken inumen nyo ti idasarda kada kayo, tarumbeng amatangdanan ti agtrabaho. Di kay agalis-alis ti pagdagosan nyo. Nusumrek kayo iti maysa nga ili, ket awaten da kayo, kanen nyo ti maidasar kada kayo. Paimbagen nyo dagiti masakit iti dayta nga ili, ket kunayo kadagiti tattao sadyay, asidigan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ngam nasumrek kayo iti maysa nga ili ket di da kay awaten, in kayo kadagiti kalkalsada ket kunayo. Uray ti tapok iti ili yo akumpet kadagiti sa kami, punasen mi a maibusor kada kayo, no pay kasta laglagipen nyo nga asidigan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ibagak kada kayo nga inton aldaw ti panangukom, dakdakkel to ti asi ti Diyos iti Sodoma, ngem iti dayta nga ili. Nagsubli asi raragsak dagiti 72. Apo kinunada, uray dagiti demonyo nagtulnog da kada kami, idibilinen mi ida itinagan mo. Nakitak ni Satanas anatnag akas kimat manipod langit, insungbat ni Jesus. Denggen nyo, inikkan kayo iti pannakabalin amang baddek kadagiti ulag ken manggagama,
ken mang parmek iti bilag ti kabusor, awan to ti pakaan-anwan nyo, ngem saan kayo kung mga agragsak, gapota agtulnog dagiti dakes nga espiritu kada kayo, agragsak kayo kitdi, tana isurat dagiti nagnagan nyo sa dilangit. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo. Good morning. Agsusublitat ta dagiti seminarista, iti may nga seminarista tayo ni Dominic. Ngam day makabulan na panda nagapostolate, na panda iti naduma-duma a parokya, nangruna dagiti nasulsulin at basit, ta kabayatan ti panay exposure da ado ti maadal da. Kakastoy magkanyami idi no dahiti agaawid kami nga kastoy, kalpasan nga naibaon kami, inton agaawid kami, ado nga experiences, ado nga padas, pinnadamag, ado nga ragsak nga agpipinadamag. Ket ijay ngamin mapadasam dagitay hamo na padasan nga ordinaryo iji balayo. Ken hamo maadal iji seminaryo di maadal mo ijay. Nagkasta kasla kumadi kanyami. Idi na ibaon kami mat ijay abra nga ma-exposure ijay buklok. Narigat pala dalan idi simentado ka no tatanjak pay na panin manutawenen. Goy ado kami nga aglugan nga lalaki ta kasla di ka aduming agguyod kasla maiwasit gilugan ti ka adumi na surok nga kwan nagkwan. Dinagyanan mi nga balay. No umaway da di lakay kin bakit nalipatak mo nagandan baka natay da pay ngatan. Apanak sumursurot. Kaya di may sangal daw, di ta ini tatang ag suysuyod. Anyo mo ti ag suyod, kulegleg magkanyayo kada traktoran, ag suysuyod. Kunak kanya na, tatang siyak man ti ag suyod, no ta siyak ti ag suyod, kunak siyaklatan, kunak na ti ammo na, hangkong ammo. Siyak indakdak kalut ag suyod, di na ammo nga nasuyod ko pa jay ilakko tinwang mita, ipalayaw ko di tambak, nagbatitak pa ila idi ka, naisagod di tambak, so naigusod ito na, naglagto-lagto yung bagkatan nga naigusod ijay nuang. Siyaklatan ko na, mudto ita siyak ko na siyaklatan. Manjak pa yung magkakayata di jay baka na, lakayan, mabilbilang mo tibay addang na jug ko no saplitam di mga di na mo partakan ay apo ko makaburing aday jay ngam ti problema da ijay di lugar nga ayanda haan nga agtali na ti danom no nangato di tambak mo apaya ado ti ararawan ay ado ti ararawan ang kutukutan da di tambak iso nagpadanom ka hang agbayag na muya ti ararawan in English hindi ka mon basta da kayo ti mga researchen irerewen ko na yulatan nga di ararawan nagadado kakunak kanya na tatang adda silupin mo adda ko na inted na mo yung silupin na dahil supot ti muskada amoy ti muskada in English chiclet inala jay silupin na nagpidpido takti ararawan nagado dandani nga takagudwat sa loob, nagposkol. Isumo lang ag problema da kinday origi kay raraep nga pagay da, matay ata kanen na di poon ti pagay da iso ti pagkaykayat da kanen. Ilinsang put ko kunak kininanang, nanang lutwom ikarog mo ti asin kinso ka, mantika ambasit, haang ka nga aglutot sa balit, kita man ta upat ka mga seminarista, kitaan taman no, nyat sida dagitoy kakadwak. Tasya aka ang kay-kayat ko di man naluto ali paamol mo ta pa na agkakanalteek ngumarit nget ta ka ang ko dagiti kakadwa ka bingir-bingiren da mo di iman ak kung kunada kung makamo kay biagyudan basta siyak na imas kuna diyan maipakan ajay sa bali mo ti padas dagiti nangagyo nga ta di YouTube ajay nangagyo nga ta dato nga sermonan hanlang siyak ti mga istorya adupay dagiti ka eskwela ami mo di kalinggad da istoryada. Kaya po ta bumalasyo da karayan, nalinis ti danom da takalingga. Adda nalinaw, nalinaw, nadalos. Kada kaya seminarista bumalasyo da kano di hanging bridge. Kaijay, kaslakan niya tayo, dagay babalasitang kada babae, mabalinda nga aglabos na tagdigusen. Taore kan niya may diubing kami kasjay, or agtitilayon nga aglalagto kam di karay awan bibiyang ti tao. Gata ta lumabas da kano. Siyempre pagat sikat, kunada ka no,
ading sa dino ti mapan ijay, ija ko mabaryo. Dino ti mapan ijay kabaruan ko, dada ko agapot da kanumupiman. Nga madida mga ito do, ijay ko na ulit-ulitin da sa dinaw, ijay ko na istoryamat da kitay taga Kalinga da yung may nga istoryada. Won iti ebanghelyo tayo nagmayat. Anya da gijay, maibaon kunanang umuna mang dumawat kayo iti agani kadagiti agpaani ta agkurkurang adu ti anyen iso nga napintas may kararagan tayo dagiti seminarista ta agsasakit kada mamatay ti papadin adu ti maungungkelen kanya ti requirement na anya ti criteria na ti umuna ada nga maibaon sigon ken ni Apo Jesus kunana di kay mangitugtugot iti supot wenno bayon marigatan at taga Salcedo no dito iti umuna criteria niya. Ang kagisug-supot ti bayon no so ay ang kagitugtugot ti supot no bayon no taga Salcedo dati awana jak umay ko nanan Styro ti tugot yo ko na siguro mabalin. Ang kagitugtugot iti supot no bayon. Anya di kaya nga saon, ti agtrabaho mapakan kaya nga saon, agtalik kayo, no anya jay madanon ijay, i-provide nanto. Maikadwa, makontento kayo. Meaning, makontento kayo, no anya jadda kada kayo. No anya di adda kanya tayo makontento. Dahito gamin ti may nga pakarigatan ti tao. No hangka makontento ti adda kanyam. One of the secrets of happiness kunana dayjay, be contented of what you have. May isa ka dagiti sekreto ti agbalin nga naragsak makontento ka nyat adda kanyam. Amuyo datay nga Pilipino. Datayo ti may isa nga tao nga haan ang makonkontento. Pulos. May isa akang inaan nga gasgaston ti Pilipino dagiti banbanag nga haantay pakakontentuan nga dagijay apay mo kulot tabuok mo ingka paunat na surok asa nga ribo sa kanto agtingtingig nga magna apay nga hindi aksepta no kulot latan no apay damo di kulor ti buok na jak lakit kitaan na jak tumakabasing rendak to madamdamak kastalatan antay mo kon kontento anda kay nga nang runa kada kay nga babae nagado pakarikutan nyo parutom takiday mo sa kagumatang ti pagsurat di nagngina iso pay gasto ka mabalim mga kastana siya kang kumabalbal yan antay mo kon kontento nagado ti kayat tayo nga aramiden no apay nga kasla basol mi anangisit tatan kasla tila tao tatan kinapudaw no nangisit kasla basolen danapan nakiraep ko na nagmaksipil na uram tarupa na sana pabasulan di kaaruba na nga ng kulam nagputok-putok taga Salcedo da dyan ikamang di ayam hantay makonkontento iso da dyan ti kunana no anya jadda kanya makontento katagbaling ka naragsak maikadwa no admission ka ano yung may samot laang contentment mo lang dyan, kanam no anya dyan ipasango da. Haan nga napila nga na arte. Napangkami mo't ijay, Cervantes, libang. Kajay libang, maluglugan pa ila, edita da uri day tay lugan da nga rising sun, edi ka makadanon ta nakagalgalis. Manipod, ija balagiw, ija yanti, daing ko na na, ija kastoy ti ili, pag naan may, kadimagas kami dyan ti uncle ti kasinsin ko kapidwa pinangal daw da kam di dyan gaputan da nakagatang ti sardinas binakkel na mo dati manok nga mangukupon dandanin sa pay agpisan ta siyempre no agkamat kami malumto binakkel na asya ka pinartimi matan adda putik yun no putik haan nga putik ata pitak da putik dibatit aburnay nakasabit ng pasikig pabangking kinaot ko ti amok asin ngayapaw dinakaot ko akasta muyo dayay adda basit danom na anya daytay nagdigwan ti itag adu ti agkuyam-kuyam nakasta apan kimaod ni
Talong aldawan sa Bunak, in NPA, bayo ba na baya, hanga maikat di angot na apan kimaod di jay, Uncle J kapidwak, inlaok na, dagkuyam-kuyam na. Siyempre, di jay dan ang sabaw na, tatapaw di sabaw na, wow, kunada pa eh. Wow, kunada, kasi kunamat, alangan mat, anga, niya nga roti sidak ka awam mat, imigo pa, ni naimas mat kapay. Nagadong nagmay kaisa dia no anya di pasango da makontento ka kanya ti kuno ni Santo Papa no anya di kabibiyag da makibiyag ka agingga na nga kunana ni late Pope Francis Benedict Pope Francis kunana agingga na nga kaang-angot mo di karnero kahit na nga sa uwan akseptarem di pan nakibiyag mo kadakwada haan nga napili. Taga Salcedo diyan ako, iyak nga, tapi sen kanto pa ay. Sila da seminarista, apan nag-apostolate, jak amo no nakapadi. Apan maki apostolate ije barbaryo, amuyo ti aramid na kano, ipabalon ni nanang na, at dabalon na nga kutsara. Diamon na nga amo agkamot ajak amo, basta istorya dala ang jak na paniknekan. Makibiyag ka, kadakwada. No anya di biyaghaan nga iyahang ka nga alien kadakwada. Anya ti idanon mo kadakwada kunana may sa criteria idanon mo ti talna. Talna ti adda kuma kada kayo. Kablaaw. Haang ka nga napan nga siyak tinalaing umay ko idanon ito. Adda may sa kano nga missionary kunana agbilbilog da mapan da isla. Kakunana kano daytoy missionaring agdadamo, I will bring Jesus to that island. Kunana kano. Idanon ko ni Apo Jesus idta nga isla. Kinita kano dayjay padi nga nang kuyog kanya na kunana. No. Jesus is already there. Adidjayan ni Apo Jesus. Ingkariingan no maturog. Hanggang agin iso dayjay agin lalaing. Tikablao mula ang talna. Ti kaya na nga sa uwan, agatal na laing ti kablao mo, hamuhang ka nga mapan nga kasla, kalalaingan nga gisuro, siyak lati na laing, no, hanga kas ti misyon. Kalpasan na, anya dagito'y adalan, idinapandan, nagsublida, nag-report da kini Apo Jesus, evaluation nga ta, anya ti kunada, Apo kunada, ti padamag da, ti ragsak da, anya ti ragsak da, uray dagiti demonyo, nagtungpal da kada kami inaramat mi tinagan mo kanya ti kunan ni Apo Jesus nakitak ni Satanas anak na nabtuog ngem adda imbaga ni Apo Jesus kadakwada haang kayo nga agragsak gapota uray ti demonyo agtungpal da kada kayo agragsak kayo tatinagnagan nyo nakasuraten sa di langit alhaan tayo ti sitwasyon tayo. Sino ti misyonero? Seminarista? Madre? Padi? Brothers? Yes, literally, iso ti mission dayta. Datayo nga rod. One missionary tayo amin. Every day is a mission in our life. Sa dinno ti pagmisyonan, haan lang ija, adayo. Ija unag ti balay. Sika, missionary ka sa dinno, ija unag ti balay. Sino ti pagmisyonam, umuna di pamilyam, ijay kaarubam, ijay trabahom, ijay gimong mo. Anya nga ti misyon mo. Naragragsak di pamilya, no makontento, no anya ti adda. Oy! Iso ti kunak tatay di kalangkwasan, makontento ka no niya ti adda. Hindi ta ikarkarit mo nga ilablaban mo idi nga asawaem. Idi nagasawa kayon ka mo gayam. Dahil tabaka mo nga ikarkarit mo idi ore ka lang makiapa agselos kano adda mga arem nga sabali impapilit mo nga asawaen ay di na asawam ka barbaridad mo gaya makontento ka. Iso ko nakadagiti kaskasarik nga rod ka nagasawa kayo. Don't be couples always remain friends kunana agtalinaed kayo nga aggayem tanudad duman no nagasawa kayo hang kayo maaggayeman
No, nagasawa kayo, no, daduman, nalipatan yun nga, aggayam kayo, ay kaagbalin kayo mga enemy, no, dadum. Imagine mo maturog ka, kakaidam, takabusor mo, di ka mabangungutan. Akariin ka, nay, si ka man. Mabangungot ka, kamu yung aggay, mabalin nyo lahat at agkakaida, ano at pagkamalyan di maysa, mapakawan mo, makapagragsak kay lata, ngam no na gasawa ko namon, ay mortal enemy kayo nga agasawa, kas anong oras di pa nagkaidayo ti manotawan, kamakontento ka. Isuti ko da kayo nga babae, umay kay tuman ag-report kanyak, sino kada kayo ti makonkontento iti asawa na alalaki? O ganas. Umay kay to ka, siyak father, lama, nakitaan tayo tuman. Apay mo, sino magkada kayo nga babae, ti makonkontento, sino magkada kayo nga lalaki, ti makonkontento kini asawa na nga babae. Uray awan. Siyak father, akseptare mo, awate mo, tap nagbaling ka nga naragsak, nadda pagkurangan na uwan, itid mulatan ti kapya, hamo masapol nga ibilagan, hamo masapol nga bugkawanan, makontento kan, dadtan alpatap nagbaling ka naragsak, nagadumo pagkapsutan na, sino ayat tila kayo nga awan pagkapsutan na, sino ayat ti bakit nga awan pagkapsutan na, makontento. Uray nagiti grasyang itid ni Apo Diyos kanya tayo, awaten. Noon niya di grasya nga adda tayo, makontento awaten, hanggang agpampanunot ti sabali, dadta ti misyon. Isurom tanak yo nga, isuro yo tanak yo nga agbiag ana simple. Misyon dayta. No adda kapya no maite ija unag ti pamilya ka addaan kapya. Apiti ko nayo adin no pagmisyonan tayo ayahaan. Superficial di ko na tayo nga, oh may kay ti unag ti simbaan ka, naggagat, nagsiglat ka dito'y, iji unag ti balay ka, ala. Awan mo't pa nakukontento, awan mo ragsak na, awan hang nga misyonary di jay. Isumot lang, iso day jay. Kano maaramid tayo daytoy, anya ti report tayo kini Apo Esos, Apo, uray ti demonyo na paksyat mi. Anya dagi demonyo, hanga ti demonyo tatan ka nagsarang magmagnad ta kalsada. Ti daddo mga demonyo jak amo no naka-make up damit. Uno naka-e-bike. Haan nga magmagnad tan, addi demonyo agtrab-trabaho sa gabasit anya dayjay kinatangsit. Isuro na ka nga agbalin nga natangsit. Ay nga naka-e-bike ni ma'am naka-motor ka tata. Isuro na ka nga man agbalin nga man naging bubukod. Ti demonyo isuro na kang agbalin nga makasarili. Talabagbagim ti pampanunutam, hamo nga isakit ni partner mo, hamo isakit dagiti anak mo, di bukod mo nga bisyo, pagragsakan, malipatam, ida, kasta ti trabahot demonyo tata. Ti demonyo, ada, imula na sakit tinakam, gumura ka. Ngam no maipaay mo ti kapya, maipaay mo ti kinapakumbaba pamakawan, mabalim mo nga ibaga kini Apo Jesus, Apo napaksyat ko ti demonyo, ti kinatangsit, ije pamilyami, mabalim mo ti agreport king kuana. Apo napaksyat ko ti demonyo ti pamakawan, kinisayak jigurak. Apo pinaksyat ko ti demonyo ti kinatangsit. Nabalintay itong i-report king kwa na, Apo, pinaksyat ko ti demonyo ti kinaman na nao, na-control ko, jingiwat ko ti hapday, ngam hapday laeng pay, apang rugrug yan. Narigat pay, aja agmalemot. Marigata na. Ngam no, di dyan, mabalintay nga ibaga kanya na, dagi dyan ti trabaho nga mabalintay nga ibaga, napaksyat ko, Apo, ti demonyo. Nakaitidak ti kapya. Takong ko na tayo ka missionary, baka ti pampanunutan tayo ng agmisyon ka, nakaadayumot, ijibiyag tayo, haan nga maibagay, da tayo mismo dayjay. Kinaawagan tayo, naitid kanya tayo dayta, mabalin tayo nga i-applyan. Iso nga nagmayat mo't agawid kay madamdama, ang nakaredy tayo, itinagan ni Apo Jesus, paksyatek ti demonyo, anyo mo bigbiglaan na sumangpot ka kinlakay mo ko, paksyatek ti demonyo, kunamot ta, nakakross kamutan ka, palapalan na ka. Nakay mga lalaki, mga alaka, holy water, ti liblibas mo lalao kan di inuman ni bakit mo, paksyatek ti demonyo, ti kinaman nanao.
nagilbi toki din wala. Adi jay ti iso nga ti biag nga kunana is iti kinamisyonero tayon. Wen adda dagiti talaga nga literal nga misyonero ngem da tayo ag mission tayo ti inaldaw. At the end of the day, no examination of conscience sakbay kayo nga maturog. No nagbalay kay ti dayta nga aldaw, thank you Lord. Apaya napakyat ko ti demonyo tigura na makawanak. Agyaman apo napakyat ko ti demonyo ti kinatangsit nagpakumbabaak. Agyaman apo na kontrol ko ti bagbagik para iti bisyok. Anyaman da ito'y gadget, arak, anyaman, ti bisyom, na kontrol mo di bagim. Agyaman ka kini apo Diyos, apo napakyat ko, na kontrol ko. Ngam na i-apply ti, na ipakat ti kapya iya pamilya mi. Iso nga datayo kakabsat ko na tayo, hantay nga agpanunot ti adayo. Datayo nga mismo, misyonero tayo. No makontento, magdad ti kapya, agbalin nga naragsak, agbalin nga mangiwaragawag, iti kamaudyanan na mabalin tayo nga i-claim, napaksyat tayo ti demonyo. Ngam hantay nga bukbukudan, narigat. Dumawat tayo matlang iti mangitad kanya tayo ni Apo Jesus. Hantay ka ba ilang ti lumaban? Mayat tatang ngam inton bigat nagtay manen. Iso nga masapol nga kanayon asi kakararag. Apo ibaon ikanak ti tikired. Apo ikanak ti pigsa nga agandor. Apo ikanak ti grasya ti kinaanos nga natibker. Apo lawagam ti panunot ko tahan nga masulsuliso, gahan nga maababak. Iso nga agsublimot la kanya na dumawat tayo matlaking kuana ngam no once nga linipatan tayo na di tayo mapupuutan. Hantay mapaksyat demonyon, tunukan datay ton ti demonyo. Handa tayo to kayatan ti pamilya tayo. Handa tayo to kayat ti kaaruba tayo. Handa tayo to kayat ti kagimungan tayo. Ala kakabsat na awis tayo. Ita nga gundaway. Muna ikararagan tayo di misyonero. Tamasapul mo ti na espirituan nga misyonero. Kala ko maripapadi mamadari kadabara misyonero. Datayo misyonero tayo. Iyo unag ti balay. Masapul ti na unag akararag. No masaya at tayo, maiwaragawag tayo tital na, maiitid tayo ni Kristo, misyonero tayo. In the end, kunakmanan ulitak, no ag-report tayo to kengkwana, anyamot ti maitid tayo. No ag-report tayo to kengkwana, anyamot ti maiparang tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay, ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di tinapaypay so a Diyos naianak saan anaparswa Diyos sa kasmetlaeng iti ama kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo imulog ang naggapo sa dilangit kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo kat nagbalin a tao kastamet anailan sa iti krus gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanin asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmeti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag iso agtaw ti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti profetas mamati akmeti iglesia may maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Babaan ti Espiritu Santo nga imbaon ti ama inturong ni Apo Jesus dagiti adalan na iti misyon da
Inikkan na idatipan nakabalin amang paimbag kadagiti masaksakit, ken agaramid iti milagro, ket tinulungan na ida kadagiti kanito tipan nakasapol da. Si papakumbaba, ken si dadayaw tayo ngorod nga agkamang iti ama, ket dawen tayo apatgan na dagiti kararag tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, nailangitan nga ama, iturong na kami. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno kanayo na mariknada ti panangiturong ti Espiritu Santo, ket si Tutored, si Sisirib, ken si Pipingat da mangibaklay ti panakaywaragawag ti Ebanghelyo, kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo ti pagilyan tayo, nang runa dagiti mangidadaulo kada tayo. Tapno kanayo na may bigbigda ti kalintigan kindayaw, dagiti amin at tao. Babaan ti panangamuda kadagiti kasapulanda, kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw, ken ti agsagsagaba iti bisin. Tapno adado ti maawat da atulong kadagiti addaan iti sanikwa, kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo dagiti na Kristiyano na agimong, nang nangruna ti parokya tayo. Tapno adda ti panangsungbat tayo ti awis na Apo Jesus, ti panagbalin tayo nga adalan, kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Idawdawatan tayo dagiti pimusayen a napateg kada tayo. Tapno makirano da kuman iti ragsak, ti panakakita da iti Diyos iti rupan-rupa, kumararag tayo iti Apo. Nailangitan nga ama, iturong na kami. Agulimot tayo tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, nailangitan nga ama, iturong na kami. Amami anailangitan, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno akmen na ti misyon, kas tagabo. Dawaten mi katpatgam nga iti isumet la akin na pakumbaba, awaten mi asiyaman ti awis na kada kami, nga agbalin nga adalan na, ket makapudno kami iti dayta kasasaad gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sagsabot mi yaman mi ken kapanan paramor nga awan pasam ina ito'y dinamay pasam kenday to'y harap na itay natun mi ket sabay lang matamay karinay di panayan kapag supapak ni kinanong ama daytoy dinamay pasang tempuman
Get sabay lahat ay narinay di madaya ang pagsunod Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin, amin. Ti Apo, awaten ako madaytoy adaton kada imam. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo, tadalusan na kam daytoy a sakripisyo, ket iti inaldaw, degdegan na ti regtami amang gunod iti nailangitan abiyag, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken Itagaayo dagita puspuso yo. Adada na si tatagay iti Apo. Agiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariket rumbe. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaan ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a pagswa. Ti langit ken daga, napno dahi pakaidayawa. Hosana iti kangatwa, madaydaya ti umay tinagang ti Apo. Hosana iti Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na, asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amay yawat to, ama ipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inak ka minsalatan, matubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inak ka minsalatan, manubot sa lubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet milyon a santo papami ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Maminadat sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng ti pagariam matungpal tinaken mo, dito'y daga ka sa dilangit, when dito'y daga ka sa dilangit. Item kadakang tial daw ito, ikanan mi iti patinayon ngalda, pakawanem dagiti asulmi, akasmet pamakawan mi, kada
paraiso ket isalatan naka iti dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay may ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Dios amami, ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, naasika, Adtoy ni Apo Hesus, tinangibaon kada tayo nga agmisyon iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom mapaimbagton toy kararo.
kapiat sa ngalubungan ni Kristo Jesus. Kumararag tayo. Kalpasan ti pan nakapunumi iti daytoy nakakaskas daaw a sakramento ipaay mo ka dita magunod mi dagiti makaisalakan abunga na ket agtalinaed kami iti panagdaydayaw mi ken ka o Apo gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Pagyamanan da kay manen iti na ragsak na inkararagan nga puso iti panang pasangbay tayo ken ni iti ladawan ni Apo Caridad iti parokya tayo. Ket intuno malam Apo agbiyahe kamin mapang kami ijay Tagaytay dagiti papadi ti Nueva Segovia. Nagitila ang religious ti mabati Apo at awan ni Apo padi ti makadomingo dagitay daily mass goers Apo mabalin yung lata ti umay agkararag diti unag ti simba nag Santo Rosario no awan ti misa tayo ti inaldaw kay kararagan da kami ta kasapulan mi Apo nakalukatlat tamet ti opisina no adda importante nga masapol tayo Apo. Awan matay, tano matay kayo, pastor ti mangpunpun kada kayo niya. Ado gagayam ko nga papastor agor uray no kaya iyo ti matay dayto nga week. Awan nagsaksakit kanay nakadado ti agsaksakit no da chikonggun niya hangkay ngumasi asidig ito tadi ka mairamraman niya. Dan sa kabalay mi nga na chikonggun niya agkararag tayo ta barbaring umimbag da.
Ikararagan nyo ti papadi apo ta kasapulan mila unay ta masapul mo ti masalsalon at nga panunot espiritu ken nakam tapno na may mayat malaang ti panagserbi mi kay ti arban na. Tumakder tayo. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kayo kumaadi agresat kadagiti pannorsuro ti pammati ket pagtalin na eden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Naimbag Diyos. bigat tayo amin Apo. Testament.